ʻOia mau, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie nei hepetoma ʻāpī atoʻa, tā tātou i ʻōmua mai. E ʻia maitaʻi tātou te fārereiraʻa, i roto i teie hora nō te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e hau atu iho ā, i roto ia i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai tei mātauhia i terā mahana, i terā mahana. E nō reira, e hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa nā poro e maha i Pōrīnetia nei, mai Raro Mataʻi mā, e tae noa atu i te pae Tuamotu, Nuʻuhiva mā, e tō te Tuhaʻa Pae, e tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. E nō ʻoutou atoʻa paʻi i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, te taime tā ʻoutou e hōroʻa ra nō te faʻaroʻoraʻa mai i roto i teie nei haʻapurororaʻa, e ʻia tauturu mai ā ia te Atua ia tātou i roto i te heheuraʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau, tē nehenehe e faʻaitoito ia tātou i roto i te oraraʻa nō terā mahana, terā mahana, e hau atu iho ā rā, i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua. Nō reira, tē faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fifi, tā ʻoutou e fārerei ra, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, e tae noa atu te mau utuutu maʻi, te mau taote atoʻa, e rapaʻau ra i te reira mau fifi tā ʻoutou e amo ra. E te tahi atoʻa manaʻo nō ʻoutou e pārahi ra i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, nō Tānia nei, ʻaore rā i Tātutu, e te tahi noa atu vāhi, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia tātou i tāna parau mau. Nō reira, tē fārerei nei tātou, mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻia maitaʻi tātou i roto i teie hora tā tātou e rātere atu nei. I teie poʻipoʻi nei, ʻoia ia te taeaʻe Vincent ia tē ʻāmui mai, e mea ra tē taupupū ra te ʻorometua Didier, nō niʻa i te mau rāveʻa natirara, e nā māua ia te taeaʻe Vincent e haʻapaʻo atu i teie nei tuatāpaparaʻa i roto i te poʻipoʻi nei. E nō reira, ʻia ora na te taeaʻe Vincent, te fārereiraʻa. E, ʻia ora na, māuruuru te fārereiraʻa. E ʻite atoʻa tātou, e ʻeiaha e moʻehia ia tātou, tō tātou taeaʻe Mauna, ʻoia tē haʻapaʻo mai nei, te mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe tātou ʻia rave i teie nei tuatāpaparaʻa, e fārerei atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa, i te tahua natirara. E nō reira, te tahi atoʻa manaʻo, faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, e faʻaroʻo mai ra mai rāpae mai Pōrīnetia mai, e mau fenua ʻē i rāpae, e tē ʻite ra atoʻa ra mātou, tō ʻoutou mau manaʻo, e tā ʻoutou mau faʻataeraʻa mai te mau tāpaʻo aroha. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i roto i te taime nei. E nō reira, haʻamata ia tātou i teie nei tuatāpaparaʻa, i roto i teie nei hepetoma ʻāpī. E mai tā tātou i ʻite, mea ra, i roto i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tei te pae hopeʻa roa ia tātou i te tuatāpaparaʻa nō teie nā ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai. ʻOia hoʻi Tiurai, ʻĀtete, e Tetepa. E teie hepetoma i muri ia tātou nei, te hepetoma hopeʻa ia, roto i teie nā ʻāvaʻe e toru. E nō reira, tei niʻa ia tā tātou tuatāpaparaʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma nei, e te nūmera 12. Hōʻē ia hepetoma toe, tae mai te 13 o te hepetoma, e hope roa atu ai te tuatāpaparaʻa, i niʻa i te puta ʻEvaneria tā Mareto i pāpaʻi mai. Nō reira, i teie taime ra, hou tātou haʻamata atu ai, nā te taeaʻe Vincent e faʻaoti mai tō tātou pure, hou ʻiriti atu ai tātou teie nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru. ʻOia mau e pure tātou. ʻOia mau tō mātou Atua e Iehova, māuruuru ā tātou e fārerei i teie poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro noa te manaʻo e tāparu iā ʻoe. ʻIa tauturu mai i roto i te taime faufaʻa rahi. Nō te mea tē faʻahiti nei mātou i teie poʻipoʻi, mai tā mātou i faʻahiti na i te mau parau atoʻa, i faʻahiti i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, parau nō te haruraʻa iā ʻoe, e te haʻavāraʻa iā ʻoe. E nō teie poʻipoʻi, haere atu i te hepetoma, te parau ia nō te haʻavāraʻa iā ʻoe, e nō te taparahiraʻa iā ʻoe haʻapaʻo. Nō reira, tō mātou Atua Iehova, ʻua ʻite mātou ē, teie te mau taime hopeʻa ʻoe e ora mai ai i roto i te fenua reva atu ʻoe i niʻa nei. Nō reira, ʻia riro tā mātou parau teie taime, nā ʻoe e haere nā mātou. Nō reira, tā mātou teie pure, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe māua, te faʻaitoito, te hōroʻa, te mau parau, tā te taʻata e nehenehe e māramarama mai, i niʻa i te parau, tā ʻoe e faʻaʻoromaʻi ra teie taime, e tae atu i niʻa iā tātou ra. Faʻaitoito atoʻa ʻoe, tauturu atoʻa ʻoe ia rātou e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra, e mai te peu noa atu te Atua. Tē hinaʻaro ra terā manaʻo, ʻia tuatāpapa hōhonu atu ā i tā ʻoe parau, nā ʻoe te reira e tauturu mai ia mātou pāʻatoʻa. I roto ā i te iʻoa o Ietu, tā ʻoe Tamaiti, tei pohe nō mātou i niʻa i te tātauro. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tātou e faʻaroʻo mai nei. I roto i te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, hau atu hoʻi te pene 14, pene 15, tae mai i pene 16, nā pene parau e toru hopeʻa ia o te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi na. Nō reira, e ʻite mai tātou i te tuatāpapahia i te hepetoma i hopeʻa nei, te parau ia nō te tāpeʻaraʻahia Ietu e haʻavāhia ai ʻoia. Te mau taime hopeʻa teie o te tāviniraʻa tā Ietu i rave hou ʻa faʻatātaurohia ai. ʻUa hiʻo mai tātou i roto i te pene 14, te mau ʻohipa i tupu atoʻa i roto i te reira taime nei, e pūai atu ai tātou i te hepetoma, i niʻa i te pene 15. E nō reira, e te taeaʻe Vincent, tē vai ra nei, nehenehe ānei ʻoe ʻia hohora mai, faʻahaʻamanaʻo mai te mau manaʻo i tuatāpapahia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i roto i te pene 14 o te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi. ʻOia mau ā, parau mau nō te mea te hepetoma i maʻiri aʻe nei, mea rahi te mau, nāhea parau ra, te mau taʻata o te faʻahiti i roto i te tuatāpaparaʻa, te hepetoma i maʻiri, ʻo te riro e mea faufaʻa nō tātou te mau Teretitiano e tiʻa i roto i Ietu hoʻiraʻa mai. Faʻahiti na tātou i te parau nō te vahine, tā Mareko e parau ra, ʻaita ʻoia e faʻahiti te iʻoa, ʻua ʻite rā tātou, te vahine, ʻo Maria ia te tuahine o Rātaro, ʻaere ānei, ʻo te roa te hōʻē pā, ʻo te riro e haʻapiʻiraʻa hōhonu nō te mau taʻata atoʻa. E ʻere te vahine, hōʻē vahine, e parau e Teretitiano, nō te mea te haʻapāpū ra, mea, Timona. Hepera, tē nā ʻō ra ʻōna ē, te hōʻē vahine teie, te hōʻē oraraʻa fifi roa, e ʻere te oraraʻa maitaʻi ia, mea ʻaita rā Ietu e hiʻo i niʻa i tōna oraraʻa, tē hiʻo nei rā Ietu i niʻa i te ʻohipa i tāna rave ra, te faʻatavairaʻa tōna ʻāvae i tōna upoʻo. E hau atu ai te reira, te taime ʻo Ietu e haere i ʻō te māne, nō te pure, tauturu, i hope i te mea hopeʻa tāna e fātata e ora, e tae atu i te mea e pohe i tātou ra. E tē vai ra te tahi parau faufaʻa rahi atoʻa i ʻō nei ia, te parau ia, nō tāna mau parau pē, mea, rā mai tātou te parau nō Iuta, ʻo tei hoʻo iāna, i roto paʻi ia te parau haʻavare, te parau ra, ʻahani paʻi te mono faufaʻa rahi e hoʻohia nō te hōroʻa nā te mau feiā veve, e faufaʻahia ia tātou, mea, ʻua ʻite ra ʻo Ietu ē, teie taʻata ʻua mātau nō nā te haʻavare, nō te mea tōna terā oraraʻa ia te ʻohipa. Nō reira, terā vahine, ʻua hōroʻa mai ʻōna teie rāʻau noʻanoʻa moni rahi, nō te faʻatāvairaʻa ia Ietu. Nō reira, tē vai ra te taʻaʻēraʻa i roto i te vahine, e te haʻapāpū o Ietu, te vahine, e vai ā tōna parau, i roto i te mau parau faʻahiti ai, e tae noa atu i te mau ʻevaneria atoʻa. Terā nei, nō reira tē vai ra te fifi atoʻa, tāna mau pipi, parau ia nō Petero, te mea ʻoia e huna ai, nō reira, mea rahi te mau fāʻi faufaʻa rahi tā tātou e tāʻu e tiʻaturi nei, ʻua ʻapo mai tātou nō te hepetoma maʻiri aʻe nei. E te mea, ʻua ʻāfaʻihia Ietu i mua i te mau, i mua i te tahuʻa rahi, tae noa atu te mau feiā faʻatere o te faʻaroʻo, nō te haʻavā iāna, ʻia haʻapohe ʻoia, e te tuhaʻa ia tā tātou e rave mai te poʻipoʻi, e pūai rā mai i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i tupu aʻe nei. E te mea ra, David, ʻaore rā te vāhi faufaʻa rahi atoʻa, i roto i te māne, i roto i te pūʻoiraʻa paʻi, i niʻa iho i te mau ʻohipa i tupu, i ravehia i niʻa iho ia Ietu, e tae mai te haʻavāraʻa a te mau tahuʻa rahi. E, ʻoia mau ā, ʻua ʻite tātou, te parau ra ʻo Petero, ʻo Iuta ē, te taʻata tāʻu e haere e aroha, te reira te taʻata tāʻu e hau. Muri noa aʻe tōna pureraʻa i roto i te ʻōtitimāne, e te vāhi tāʻu i tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ia i te mau parau, 200, 300, e 600 pā nuʻu te haere mai, tā nō te haru iāna, e? Tē nā ʻō ra ʻōna ē, ʻo vai tā ʻoutou e ʻimi ra? Tē nā ʻō ra rātou ē, ʻo Ietu i Nazareta. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau ia. E te parau o te Pīpīria, faʻahiti ra Mareko, e te reira mai, marū atu rā mau taʻata i raro. Tē ʻite ra tātou te nāhea parau nei. E noa atu tei roto Ietu te hōʻē faito, e nehenehe tātou e manaʻo e faito paruparu, te mana rā, e vai ra iāna, ʻaita te reira i paruparu ā. Te mea paʻi e ʻitehia ra, i roto paʻi ia te parau nō Ietu i roto i te māne, e tae te mea ʻāfaʻi ai ʻōna i mua ia Taifa. ʻIa, māuruuru atu e taeaʻe Vincent, e te tahi atoʻa ra vāhi tā tātou e tāpeʻa mai i roto paʻi i te pene 14, maori rā i roto i te pure ʻūʻana paʻi tā Ietu i faʻatae ra i roto i te ʻō i Tetemane, e toru taime. I te nā ʻō ra i roto i te Mareko i te pene 14, e te ʻīrava 36. Nā ʻō ra, nā ʻō atu ra, e ʻApa, e taʻu Metua, e tiʻa te mau mea atoʻa iā ʻoe, e hōpoi ʻē atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. I mea tē ʻite ra tātou te hinaʻaro o Ietu Metia, maori rā, te faʻatupuraʻa ia i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, e ʻitehia e tātou, e aha paʻi ia te hōhoʻa nō terā ʻāuʻa, e aha tōna faʻaauraʻa, e tā tātou paʻi ia e hiʻo mai i roto i teie hepetoma nei. Nō reira, haere anaʻe mai tātou nei tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, e tā tātou e ʻōmua nei i teie poʻipoʻi. E terā ia te upoʻo parau i hōroʻahia mai, haʻavāhia e faʻatataurohia. E te taeaʻe Vincent, e aha te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō teie tuatāpaparaʻa i roto i teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou e rātere atu? ʻOia ia, parau mau ā, nehenehe tātou parau e te ʻīrava nō te pūʻohuraʻa teie tuhaʻa tā tātou e tuatāpapa nei, i roto i te Mareko, pene 15, i te ʻīrava 34, tē nā ʻō ra, e ʻia tae aʻera i te hora 9, ʻua piʻi huru atura Ietu, nā ʻō atura, Eroi, Eroi, lama sapatatani, teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? ʻOia, māuruuru, mea rā terā ia te ʻīrava tumu tā tātou e tāmau ā i te faʻahiti i roto i te hepetoma nei, nō te mea, tei niʻa iho ia i terā pure tā Ietu e faʻahiti ra, e tē taiʻohia mai nei. Nō reira, te taeaʻe Vincent, e haere mai ia tāua i roto i te pene 15, te ʻevaneria o tā Mareko i pāpaʻi. E hiʻo paha tāua i te tahi ʻīrava i muri mai i te tahi. E Mareko i te pene 15. Tē nā ʻō ra, te taiʻoraʻa, te ʻīrava mātāmua, e taiʻo mai tātou tae paha i te ʻīrava 5. E poʻipoʻi roa aʻera, ʻua ʻāpoʻo ihora te mau tahuʻa rarahi, e te feiā paʻari, e te mau pāpaʻi parau, e te Tuneteri atoʻa. ʻUa ruʻuruʻu ihora iā Ietu, hōpoi atura, e tuʻu atura iāna iā Pirato ra. ʻUa ui maira Pirato iāna, ʻO te ariʻi ānei ʻoe o te ʻĀti Iuta? ʻUa parau atura ʻoia iāna, ʻOia mau tā ʻoe e parau na. ʻOia mau tā ʻoe e parau mai na. E te ʻīrava 3, nā ʻō ra, e rave rahi tā te mau tahuʻa rarahi pariraʻa mai iāna. ʻUa ui faʻahou maira Pirato iāna, Eʻita ʻoe e parau noa atu? Inaha te rahi e te mau mea tā rātou e pari mai iā ʻoe nei. ʻAita roa rā Ietu i parau faʻahou atu, māere noa ihora Pirato. E aha te faufaʻa, e aha te mau tātararaʻa, e aha te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻiriti mai i roto i teie upoʻo ʻīrava? Māuruuru. Māuruuru ā, māuruuru i te uiraʻa, tāʻu nei e haʻapāpū ʻaita tāʻu tātararaʻa. Mea tiʻaturi rāua i te Pīpīria, nō reira, tāmata ia tātou pāhono te mau uiraʻa, ʻia au tā te Pīpīria e parau ra, e? Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua tāmata paʻi te mau tahuʻa rarahi, e rā nei, tē nā ʻō ra hōʻē manaʻo i roto paʻi, terā ʻīrava 3, nā roto te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi, il espère ainsi persuader le peuple que Jésus est maudit de Dieu. E? Tē hinaʻaro paʻi rātou, tē hinaʻaro na te mau parau tahuʻa, tae noa atu paʻi ʻo vai te, Caiaphe, ʻo ʻōna 18 matahiti paʻi ʻōna i niʻa i te tiʻaraʻa tahuʻa rahi, e ʻua hōroʻa te, nā hea parau, te pātireia Roma, i te mana i roto iāna, ʻia riro atoʻa ia ei pātere poritita atoʻa. Tē taʻa ra tātou i ʻō nei, e te fā a te mau tahuʻa, feiā faʻatere o te faʻaroʻo, te ʻimi ra i te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻo Ietu e haʻapohe ia. E rā nei, te reira paʻi te mea tāʻu e tāpeʻa mai, nō reira, te ʻohipa tā rātou e rave ra, e nō reira, te ui ra te manaʻo, e? Te parau ra paʻi te ariʻi i niʻa iā Ietu, ʻo te ariʻi ānei ʻoe nō te ʻĀti Iuta? E? Teie nei e uiraʻa ia tātou, nō hea mai paʻi te uiraʻa tāna? Nāna iho ānei e ui ra terā uiraʻa, ʻaore rā, mea uihia mai ʻōna, e ui ʻōna iā Ietu. E rā, nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia pāpū mai te pae, e aha paʻi tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e tātara. ʻIa taiʻo na tātou te Pīpīria, ʻaita e faʻahōhonuraʻa i ʻō. Nō reira, e faʻaitoito ia tātou, tē haere atu, tē vai nei tā tātou moniteur, terā nei, tē vai nei te mau faʻahoraʻa, nō te tauturu ia tātou, ʻia māramarama mai tātou te mau ʻohipa e tupu ra i terā taime, te ʻāfaʻiraʻa ia Ietu i mua i te mau parau tahuʻa. Tā te mau tahuʻa pariraʻa ia Ietu, terā ia, e utuʻa faʻainaina atu. Terā nei, e ʻua ʻite ʻoe te taeaʻe. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Teuteronome pene 21, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, ʻo te taʻata atoʻa hoʻi i rīhia i niʻa i te rāʻau ra, ʻua tātarahia ia o te Atua. Terā te auraʻa, celui qui est pendu est maudit de Dieu. Terā paʻi ia tā te mau tahuʻa, nā hea parau, pariraʻa i mua ia te nūnaʻa, te tumu ia e te taʻata i te parau ʻia pohe, faʻainaina atu. E te mau feiā terā tō rātou pohe, nō te mea, nā hea parau na, tē fafaufa ʻore rātou i te Atua, e au rātou i rīhia, terā te auraʻa, e au rātou i faʻatātaurohia. Mai te fāhi fifi ra, nō te mea, nō te mau Roma, ʻaita paʻi, nā hea parau na, hōʻē faʻaotiraʻa nō te haʻapohe te hōʻē taʻata, nō te faʻainaina atu. ʻAita te reira ture i ʻō te Roma. Nō reira tē fifi nei te mau parau tahuʻa. Mai te peu e ʻaita ʻo Ietu e haʻapohe nō te utuʻa tā rātou e manaʻo ra e faʻautuʻahia ʻōna te utuʻa pohe, e ʻite hoʻi nei, e ʻimi rātou te mau pariraʻa faʻahou i niʻa ia Ietu, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia haʻapohe, te tahi terā manaʻo, e tāʻu hinaʻaro e tuʻu mai. ʻIa, māuruuru. Teie nei, mai te mea ra, terā haʻavāraʻa tā te mau tahuʻa, te mau pāpaʻi parau, te mau tūneteri, i niʻa paʻi terā pariraʻa e faʻainaina atu ʻo Ietu. Mai te taime ia rātou i tāpeʻa mai ai ia Ietu, mai roto mai te ʻō i Tetemane, e haʻavā atu ra rātou i te reira roʻi, ʻaita i tātaiao. Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava 10, i roto i te pene 15, e poʻipoʻi roa aʻera, ʻua ʻāpoʻo ihora te mau tahuʻa rarahi, e te feiā paʻari, e te mau pāpaʻi parau, e te tūneteri, e ʻua ruʻuruʻu ihora ia Ietu, hōpoi atu ra, e tuʻu atu ra iāna, ia Pirato ra. Mai te mea ra, i muri aʻe ia tā rātou faʻaotiraʻa, i tā rātou haʻavāraʻa nō te haʻapohe ia Ietu, i niʻa i terā parau nō e faʻainaina atu, ʻaita rā e te reira, ʻāfaʻi rātou i te poʻipoʻi roa aʻe. ʻĀfaʻi ia Pirato ra, nā Pirato e faʻaoti te faʻaotiraʻa. E aha te tumu? E haʻamata ra mai tātou i te tuhaʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E toru tuhaʻa tāhitohito, e piti faito te auraʻa. Nā faito e piti taʻa ʻē roa, ʻaore rā mea taupupū. ʻAita te tahi taʻata i ʻite ra i te ʻohipa tāhitohito, ʻaita i hōroʻa te ʻohipa e tupu ra. E ʻaita i ʻite i nā, e nāna iho e amo i te utuʻa. I ʻō nei, te ʻōmuaraʻa teie te ʻohipa tā te mau parau tahuʻa i tō tā rātou haʻavāraʻa. Te parau ra, pākatau ao te reira pō rātou te tuatāpaparaʻa, ʻimi ra i te rāveʻa, nā fea paʻi rātou ʻia haʻapohe ia Ietu. E? ʻImi rātou, hōʻē noa ia tā rātou pariraʻa, e faʻainaina atu. ʻUa parau ʻoia, ʻo te Atua ʻoia, e? Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te pene tuatāpaparaʻa teie hepetoma, mea rahi te ʻohipa tāhitohito, nā mua te uiraʻa a Pirato. E? Ia rātou e haere i mua i Pirato, ʻite rātou nehenehe parau faʻahou e haʻapohe nō te mea e faʻainaina atu ā teie, te parau ra Pirato, nō. ʻAita e nehenehe haʻapohe iāna, nō te mea ʻaita te reira hara e nehenehe faʻautuʻa iāna te utuʻa pohe. ʻAita paʻi i ʻō te Roma. Nā te ʻātūtia terā, nā te ʻātūtia. Teie nei, teie mau parau tahuʻa, ʻimi atu ra rātou i te mau pariraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i mua ra. Tē nā ʻō ra paʻi, te faʻaʻoʻo a te mau faʻehau, e nā mua, tē nā ʻō ra, nā mua noa te uiraʻa a Pirato, tē nā ʻō ra Pirato ē, ʻo te ariʻi ānei ʻoe o te ʻĀti Iuta? Rānei, e te muri mai tē nā ʻō ra, te faʻaʻoʻo a te mau faʻatere faʻaroʻo. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaora ʻoia iāna, ia vetahi ʻē, ʻaita rā i tiʻa iāna ʻia faʻaora iāna. Tēnā te, nā hea parau, te faʻaʻoʻo noa ra rātou ia Ietu, i roto i te pariraʻa, e tā rātou pariraʻa mea faufaʻa rahi roa tāʻu taeaʻe, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita te tahi paʻi i te ʻohipa tā rātou e rave. Terā te auraʻa, tē nā ʻō ra rātou, haʻapaʻo maitaʻi te taʻata, tē faʻahepo ra te taʻata i te nūnaʻa, ʻeiaha e hōroʻa faʻahou te tute. Nā te hau Roma. E mea rahi atu ā te mau pariraʻa, ʻia nehenehe paʻi ʻo Ietu, ʻia haʻapohe ia au te ture a te hau Roma. Mea, ia Pirato mā, te fifi roa Pirato mā, nō te mea, ʻaita paʻi rātou i ʻite ra, te hōʻē hara tā te taʻata i rave, nehenehe paʻi e faʻaoti ana te ʻutuāfare. Terā paʻi ā te manaʻo i nei ā. Māuruuru. Teie nei, ʻia hiʻo nei mai tāua i roto i te ʻīrava 2, ā, terā hoʻi Mareto, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Te tuatāpaparaʻa teie mahana, tei roto hoʻi ia te Mareto, te taʻatoʻaraʻa o te pene 15. Nō teie mahana e hiʻo mai tātou te tahi tuhaʻa. I roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua ui mai ra Pirato iāna. ʻO te ariʻi ānei ʻoe nō te ʻĀti Iuta? ʻUa parau atu ra ʻoia iāna, ʻoia mau tā ʻoe e parau mai. Teie nei, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i terā paʻi uiraʻa tā Pirato, e te huru pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu. Mā te ʻore e parau atu ē, ʻo vau te ariʻi o te ʻĀti Iuta. Māuruuru maitaʻi, ʻua ʻite tāua e te taeaʻe ʻo Ietu. ʻAita te taʻata i parau mai tō rātou manaʻo, ʻua ʻite Ietu e aha te mea i tō rātou ʻāʻau. E? Nō reira, ia Pirato i ui, e nehenehe nāna terā uiraʻa e hāmani. E rā nei? Nō roto mai te uiraʻa i te mau parau ʻĀti Iuta. Nō te aha, nō te mea, ia te ʻĀti Iuta, tē faʻainaina atu ā terā tō rātou pohe, e riri ia rātou i tātou ra. E ʻua tiʻaturi rātou, nā roto te hōroʻa terā hiʻoraʻa i mua te nūnaʻa, e turu paʻi te nūnaʻa ʻia haʻapohe iā Ietu, nō niʻa iho terā hara, faʻainaina atu ā. Mea nō te nūnaʻa Roma, i te haere, e rā nei, e nō reira Ietu e haʻapaʻo, nō reira ʻo Pirato e haʻapāpū i terā uiraʻa. E nā ʻō ra Ietu ē, ʻoia mau tā ʻoe e parau ra. Mea ʻite rātou tau muri mai, e aha Ietu e pāhono ai. Teie nei, e riro atoʻa paʻi te hinaʻaro atoʻa ra o Pirato i te tahi haʻapāpūraʻa, nō te mea, i roto paʻi i te pāpaʻiraʻa a Mareto, ʻaita paʻi e faʻataʻahia mai te mau pariraʻa e faʻataʻahia. Te uiraʻa mātāmua tā Mareto i hōroʻa mai, ʻo te ariʻi ānei ʻoe o te ʻĀti Iuta? E ui paʻi ʻōna ia Ietu. E hiʻo atoʻa anaʻe ra tātou i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻaita Ietu parau ē, e haʻapāpū paʻi ʻōna hoʻi te ariʻi, tē parau ra paʻi ʻo Iuta mai terā, ʻoia mau, tā ʻoe e parau ra, mea tā ʻoe e parau mai ra, tē faʻapāpū mai ra ʻoe. Teie nei, ʻua huru ʻite atoʻa hoʻi ʻo Pirato. E ariʻi ʻōna. I roto paʻi ia tō tātou manaʻo, ā, mea taiʻo anaʻe mai ra tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e te mau ʻīrava faʻaʻite, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, terā rā, nō te faʻatereraʻa Roma, ʻaita e mana tō te ʻĀti Iuta ʻia haʻapohe, faʻahope, hōpoi atu ra rātou ia Ietu, ia Pirato ra, ʻia faʻautuʻahia ʻoia. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ā, tē vai ra te haʻavāraʻa tā te mau faʻaroʻo, te mau tahuʻa, mau haʻapiʻi ture, i faʻaoti, e ʻoia i haʻapohehia, e muri iho, ʻua ʻite rātou ē, ʻaita haʻapohehia, ʻia au paʻi tā rātou pariraʻa. ʻĀfaʻi atu ra rātou ia Ietu, ia Pirato ra, nā Pirato ʻia faʻaoti, e aha paʻi tāna faʻaotiraʻa. Nō reira Pirato e ui ai. Nō te mea tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē ʻite ra tātou i te commentaire biblique, tē nā ʻō ra paʻi, il a encouragé le peuple de ne pas payer l'impôt dû à Rome. ʻA tahi ïa. Usurper un titre de roi. Roi des Juifs. Nā te mau ʻĀti Iuta terā e parau ra, ā? ʻUa parau ʻoia e ariʻi ʻoia nō te mau ʻĀti Iuta. E muri iho mai terā, te tuhaʻa tē nā ʻō ra, être à l'origine de remous dans tout le pays. Tā rātou terā pariraʻa, muri mai. E ʻaita te reira e faʻatupuhia nā roto i te oraraʻa o Ietu. Nā rātou rā i hāmani, ʻia nehenehe paʻi ʻo Pirato ʻia haʻapohe i niʻa i te pariraʻa tā rātou. E nō reira ʻo Pirato e ui ē. ʻAita ʻo Pirato e ʻite nei teie mau hara i niʻa paʻi i te parau o Ietu, ʻia parau. Māuruuru, taeaʻe Vincent. Mea mea rā, te pāpū ra ia tātou, te mana faʻaroʻo, e faʻatere ra i terā tau, e hōʻē ā paʻi parau paha nō teie tau o te mana faʻaroʻo, ʻaita tōna e mana nō te faʻaoti i te hōʻē haʻapoheraʻa, te hōʻē utuʻa haʻapohe. E ʻohipa tā te mau ʻĀti Iuta i rave, tā te mau ʻĀti Iuta, te nūnaʻa, ʻoia hoʻi te parau tātou, te mau tahuʻa, te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, tā rātou ʻohipa i rave, e tūraʻi ia nā te mana poritita ia Pirato, e rave terā faʻaotiraʻa. Teie nei, e aha te tahi tātararaʻa, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou teie mahana nei? E au paʻi terā i te hia ra ʻo, teie mau tahuʻa, te mau pāpaʻi parau, ʻaita tō rātou mana nō te haʻapohe ia Ietu, ʻua hōpoi ia rātou, teie manaʻo tō rātou nō te haʻapoheraʻa, nā te mana poritita e rave i te reira faʻaotiraʻa, ʻoia hoʻi i roto ia Pirato. E ʻaita nei te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou tō teie mahana, teie uʻi tā tātou e ora nei? ʻOia, e taʻu taeaʻe, te ʻōpuaraʻa nō te rave i te mau peu tiʻa ʻore, e ʻere paʻi nō terā taime. E? Nō ʻō roa mai i roto i te raʻi. Tātane te ʻōpuaraʻa te mau ʻohipa tiʻa ʻore. E? E tae mai i teie mahana, haʻapāpū mai te reira, Tātane, ʻaita ʻo Tātane e faʻatupu ra tōna hinaʻaro, mea nā hea parau nā, ʻōna iho te haere mai, ʻua faʻaʻohipa ra te Atua i te taʻata, mea Tātane i te taʻata. Mai te Atua atoʻa e faʻaʻohipa te taʻata, nō te faʻaʻite te parau nō te faʻaoraraʻa. Tē faʻaʻohipa nei Tātane i te taʻata, nō te parau nō te haʻapoheraʻa. I roto i te ao tā tātou e ora nei, e piti pupu taʻata. Tē vai ra te faʻaʻite ra te parau tiʻa, e tē vai ra te ʻore e faʻaʻite te parau tiʻa. Te mea, nō tātou rā teie mahana, haere noa tātou i te parau i pāpaʻihia nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, e aha te ʻohipa i tupu mai, e aha te ʻohipa i tupu nei, e aha te ʻohipa i tupu i mua ia tātou. Terā te mea faufaʻa rahi nō tātou. E rā nei, nō reira te mea, ʻua ʻohipa Tātane i roto i te mau feiā faʻaroʻo, hau atu hoʻi te mau feiā faʻatere. E i roto i te mau feiā faʻatere teie nei ao. Mai te Atua, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te Atua te taʻata i roto i te faʻaroʻo, nō tāna faʻanahoraʻa, e mea i roto te parau nō te porititaraʻa. E rā nei, tē haʻapāpū ra te Atua, i roto i te mau pāpera moʻa, nō ʻō hoʻi rātou i tāvana ai. E au tātou ʻia auraro ia rātou. Nō reira Ietu i parau ai, te uiraʻa o Ietu ē, e aha tō ʻoe manaʻo nō teie, e? Teie paʻi mea moni, nā e ora na, parau ra Ietu. ʻAfai hoʻi ʻoutou tātaitara, ʻafai hoʻi ʻoutou tātaitara, terā te auraʻa, faʻatura tātou, poritita, faʻatura tātou te faʻaroʻo. Teie nei te faahi fifi ra, nō te mea, i roto i te poritita, i roto i te faʻaroʻo, tē vai ra hoʻi te mea ʻāfaro, tē vai ra hoʻi te mea fefe. Rā nei, ʻoia nā tātou, tāpeʻa mai tātou te vāhi ʻāfaro nō tātou i teie mahana, ā? Manaʻo paʻi ia terā, ā? Nō te uiraʻa tā tātou. Māuruuru, teie nei, e haere tātou i mua i roto i te mau pāpaʻiraʻa, mau ʻīrava i muri mai. E faʻaoti ra i niʻa i te ʻīrava 5, nā ʻō ra, tae hoʻi te mea, ʻaita Ietu, ʻaita rā Ietu i parau faʻahou atu, maere noa e horo Pirato, ʻaita Ietu i hōroʻa i te pāhonoraʻa. Mai te ʻīrava 6, e taiʻo mai tātou te ʻīrava 6 i muri mai, ʻua mātaro ʻoia i te reira ʻōroʻa, i te tuʻu atu ia rātou ra i te hōʻē taʻata tāpeʻahia, tā rātou i hinaʻaro ra. Tē vai tāpeʻahia ra te hōʻē taʻata ʻo Parapa te iʻoa. ʻOia e ʻo vetoʻofanu i faʻatupu atoʻa i te tiʻarepu ʻōrure hau. E i taparahina hoʻi i te taʻata i taua tiʻarepuraʻa ra. ʻUa piʻi noa atu ra taua feiā rahi atoʻa ra i te aniraʻa atu ia Pirato i tāna i mātaro i te tuʻu mai ia rātou ra. ʻUa parau mai ra Pirato ia rātou, nā ʻō mai ra: ʻO te ariʻi ānei o te ʻāti Iuta nei, tāʻu e tuʻu atu ia ʻoutou na? ʻĪrava 10, ʻua ʻite hoʻi ʻoia ē, nō te feʻiʻi i tuʻu mai ai te mau tahuʻa rarahi iāna. Teie nei, tē haere ra te parau ʻohipa i mua i te tupuraʻa, e tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa i roto i te nūnaʻa, terā ra tau, e mea mātarohia rātou, ʻia tae nei te mau taime ʻōroʻa, e nehenehe ia Pirato paha, te faʻatere poritita, e tuʻu paʻi i te hōʻē taʻata tei tāpeʻahia, e faʻaauhia e ʻo vai ra. I roto i te ʻīrava parau nei, mai te mea ra, te parau ia nō Parapa tā tātou e ʻite ra. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahiti mai, e aha te parau nō Parapa, e aha tōna huru, e aha tōna tiʻaraʻa, e aha tāna ʻohipa i rave? E, māuruuru, māuruuru i te uiraʻa, mea hinaʻaro noa e ani, faʻaotiraʻa o te tuhaʻa mātāmua o Parapa. Te mea tei niʻa iho na ia tātou, te pari a te mau ʻāti Iuta, pohe o Ietu. E rā nei, te parauraʻa paʻi o te mea o Pirato ia Ietu, te piti o te taime. Te ariʻi mau ʻoe, Tē haʻapāpū ra ʻo Ietu, ʻoia mau ā tā ʻoe parau ra. Mea ʻere rā vau te ariʻi nō teie, nō teie ao. E ʻere vau nō teie nei ao. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, ʻaita vau nō teie ao ra, e tauturu mai ia tōʻu mātāmua ʻāpipi iāʻu. Mea ʻere rā nō niʻa i te raʻi, ē? Nō reira, mea faufaʻa, nō reira Ietu e haʻapāpū i mua i te mau parau Tatutea, mau parau Pharisea. Tē vai ra te mahana, e ʻite ʻoutou te Tamaiti a te taʻata i te tino maʻatau o te Atua. E haere mai ʻoia mai, mai roto mai te ata. E rā nei, e paʻi, i nei, Ietu tē haʻapāpū ra Ietu iā Pirato. E iā Pirato, ʻaita Pirato, i te peu Pirato e nehenehe e faʻaoti i te manaʻo o te mau parau Pharisea. E tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te huru haʻapiʻiraʻa tā Mareko pene 19, tē nā ʻō ra, tē ʻite ra ʻo Petero i te mau pohe hae. Rā nei, ʻo te mau feiā faʻatere faʻaroʻo, ʻaita rā ʻoia i ʻite ra, ʻia ui ʻoia i te manaʻo, i te hōʻē ui, rā, tā tātou i nei, teie mau parau faʻatere faʻaroʻo, tō rātou pohe iā Ietu, tē ʻimi nei rātou te pariraʻa, ʻia nehenehe paʻi te poritita, ʻia faʻaoti tā rātou ʻōpuaraʻa. Tē ʻite ra tātou, te manaʻo, nā hea parau nā, te manaʻo, pō tātou parau, Tahitohito. Manaʻo haeriri, i roto paʻi te feruriraʻa, e rā nei? Te mau feiā ʻua ʻite i te parau a te Atua, e tē haʻapiʻi ra i te parau a te Atua, e tē faʻaitoito ra i te taʻata e haere i te Atua ra, e ia rātou e ʻimi nei te rāveʻa nō te haʻapohe i te Atua, te Tamaiti a te Atua. Tē ʻite ra tātou te fifi i nei, e ʻo Ietu, ʻaita ʻo Ietu e nehenehe parau e, tē māuiui ra ʻo Ietu, nō te mea haere roa na e pohe nei tātou ra, terā te mea tē māuiui ra nō tōna pupu taʻata terā e ʻōpua ra e haʻapohe ana. Tē taʻa ra ia tāua te māuiui o Ietu tē ʻite mai. Mea faufaʻa ra, parau nō Paranapa, ʻua tano hoʻi te haʻapoheraʻa ia. Nō te aha, nō te mea taʻata, te parau taʻata haʻapohe ʻōna. Tano hoʻi te faʻaoturaʻa iāna i haʻapohe ia, mai te mau taʻata paʻi o te Atua. ʻUa ʻite maitaʻi rātou e ʻere ʻo Ietu taʻata te parau taʻata. Nō terā noa parau e faʻaineine atu, e te pohe hae o te mau feiā faʻatere faʻaroʻo. I ʻōpua e rātou e taparahi i te taʻata ia Ietu. Mai Pirato, ʻaita ʻōna tō ʻō. ʻO fai, terā manaʻo, ā, i tā tāua mau uiraʻa. E, tē parau atoʻa ra te ʻīrava, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Pirato nō tō rātou manaʻo feʻiʻi iā Ietu, i rave ia rātou i te reira tuhaʻa. E, pau tō Ietu e manaʻo, ʻaita anaʻe haere mai tāua i niʻa i te parau nō Paranapa. Te tahi ia faʻaauraʻa, te faʻahohoʻaraʻa, ʻo Paranapa, e aha paʻi tōna tiʻaraʻa, e aha te ʻohipa tāna i rave, e aha, e faʻaauhia ai, e faʻaora ia Paranapa, e tāpeʻa ia Ietu. E, māuruuru maitaʻi, ʻaita e mea nā hea parau nā, e tāmata e faʻahou tōʻu manaʻo i roto i te parau nō Paranapa, nō te mea tē haʻapāpū ra te Pīpīria, ʻua tuʻu mai roa Pirato ia Paranapa i mua i te nūnaʻa, ʻia faʻaoti paʻi nūnaʻa te uiraʻa tāna e ui ra. Nō te mea, tē hinaʻaro nei e tuʻu ia Ietu i roto, i mua i te nūnaʻa, ʻia faʻaoti paʻi nūnaʻa te parau nō Ietu nā mua roa. E? Teie ʻo Ietu, ʻaita i te reira hōʻē ʻohipa e nehenehe ʻua haʻapohe iāna, tē faʻahoʻi nei ʻoe iāna i roto i tō ʻoutou rima. Nā hea, ʻo vai tā ʻoutou hinaʻaro? Fāriʻi ʻoutou ia Ietu, ʻaore rā tē vai na te hōʻē taʻata, taparahi taʻata ia, e nei? E, teie tā ʻoutou taʻata e māʻiti. Te fifi e nō Paranapa. Te fifi te mau parau a te Iuta, e te mau feiā e arataʻi ra te ʻĒtārētia, ʻaore te oraraʻa faʻaroʻo o te taʻata, tāʻu paʻi e mārama mai nei, nō niʻa paʻi ia i te parau nō Paranapa. Māuruuru ia te taeaʻe Vincent, mai te mea ra te tahi faʻaauraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai, e au atoʻa paʻi te hiʻoraʻa a te taʻata. E, ia Paranapa, te tahi taʻata fifi roa ʻino, te tahi, ʻua taparahi ʻoia i te taʻata. Tē hinaʻaro nei ia te nūnaʻa e faʻaora. ʻĀreʻa ʻo Ietu, ʻua ʻite maitaʻi te nūnaʻa. ʻUa hāmani maitaʻi Ietu i te taʻata, ʻua faʻaora i te maʻi, ʻua faʻaora i te matapō, te mau piriʻoʻi. ʻAita paʻi te taʻata i faʻaora, ʻo Ietu, tei faʻaora i te taʻata, tē ʻōpua nei hōroʻa i te utuʻa pohe. ʻĀreʻa ʻo Paranapa, tei rave i te ʻohipa ʻino, tei faʻatūrori, ʻaururi i te hau, e ʻua taparahi roa i te taʻata ra, tē faʻaotihia nei ia e faʻaora. E te uiraʻa, e tae mai te manaʻo, ʻaita ānei te reira ʻohipa e tupu noa atoʻa ra e tae roa mai i teie mahana. Roto i teie tau tā tātou e rave nei. Te taʻata tei rave i te mea maitaʻi, tē faʻahapahia ra, e tei rave i te mea ʻino ra, tē haʻamaitaʻihia ra, tē faʻaorahia atu ra. ʻOia, ʻoia tāʻu te mea rahi te mau parau tohu i faʻahitihia mai te tau mai e tae mai teie mahana, ʻua tupu. Rānei? ʻUa tuatāpapa mai tātou i te parau nō te hāmani-ʻino-raʻahia te māʻa Teretitiano, e? Hōʻē tau, nā tau, e nā tau e ā. Rānei? Te pariraʻa paʻi e te mau feiā, mau feiā faʻaineine atu ā. Rānei? E au terā mau feiā ʻia taparahi e haʻapohe. E te ʻohipa ʻia tupu. Rānei? Nō reira, nō te reira peu, e ʻite e faʻaea, nō te aha, nō te mea tē haʻapāpū ra te Pīpīria. Tātane, ʻua ʻite Tātane i teie mahana ē, ʻua tōna parau faʻaoti i niʻa i te tātauro. Te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, te parau, te pāpaʻiraʻa a te Faʻaora o te tau, ʻua piri te ʻūputa o te aroha nō Tātane. Mai te mea, tē nā ʻō ra te Pīpīria, e riri rahi tō te teni. Haere atu ra e tamaʻi te toe, te huaʻai o taua vahine ra. Rānei? Nō reira, ʻua riro atoʻa ia teie pene parau nei, teie mau parau i pāpaʻihia mai, e ʻere i mea pāpaʻi hape noa hia mai. E faʻaara atoʻa ra ia tātou i teie anotau nei, tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e vai ra i raro aʻe i te hāmani-ʻino-raʻa, e ʻo tē rave ra i te mau mea tiʻa ʻore ra, e faʻahanahanahia nei i te hinaʻaro o te taʻata, ʻeiaha i te faʻanahoraʻa a te Atua, te faʻanahoraʻa a te taʻata tāna terā arataʻiraʻa. Nō reira, e te vāhi faufaʻa rahi i roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē ʻite ra vau, mai te mea ra, te mau tahuʻa, te mau pāpaʻi parau, te mau tūneteri, ʻo rātou te feiā, roto i te tiʻaraʻa faʻaroʻo, e faʻanaho ra i te parau nō te nūnaʻa, ʻo rātou ia te ʻōpua e hāmani ʻino. E nō te mea ʻaita tō rātou manaʻo e tiʻa ia rātou ʻia rave hope roa ʻino, e tuʻuhia ia te reira faʻanahoraʻa i roto i te mana poritita, nā te poritita e rave i te reira faʻaotiraʻa. I terā ra tau, ʻo te hau Roma ia. E nō reira, e hōroʻa atoʻa mai ʻo Manaoa, ʻaita e hōroʻa hape noa hia mai i te parau nō Paranapa. Mai te mea ra te huru haʻavāraʻa atoʻa e tupu atoʻa nei i teie mahana, tē rave i te mea maitaʻi, nehenehe ʻōna e faʻautuʻahia i te utuʻa ʻino, e tē rave i te parau tiʻa ʻore ra, nehenehe ʻōna e faʻautuʻahia i te utuʻa maitaʻi. Nō reira, e haʻapiʻiraʻa te reira, e hiʻoraʻa i tuatāpaparaʻa atoʻa nō tātou i teie mahana nei, e aha rā te tereraʻa e vai ra. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra te Vincent, e mau parau teie ʻua tohuhia, ʻua faʻaʻitehia mai, e tupu ā, a muri atu, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Nō reira, te parau nō Paranapa, e ʻite tātou te taʻa-ʻē-raʻa paʻi. Paranapa ʻo tē rave i te mea tiʻa ʻore, ʻua tuʻuhia mai ʻoia. E ʻo Ietu tē rave i te mea maitaʻi, ʻua haʻapohehia ʻoia. Mai te vāhi faufaʻa rahi rā tā tātou e tāpeʻa mai, ʻo Ietu, ʻua amo ʻōna, ʻua faʻaruru ʻōna i te reira mau ʻati atoʻa, e tae roa atu i te hopeʻa, ʻua haʻapohehia ʻoia, nō ʻoe, e nōʻu, nō tātou te taʻata hara nei. Nō te mea, ʻaita ʻaita Ietu i fāriʻi i te reira hopoiʻa, nā tātou tātaʻitahi e amo te reira. Nō reira, te tahi taime nei, e parau nō Paranapa, ʻo vau ia i teie mahana nei. Paranapa e taʻata hara, ʻo vau atoʻa e taʻata hara i teie mahana nei. E aha tā tātou faʻaotiraʻa, e aha tā tātou māʻitiraʻa. E tiʻa roa ānei mai te nūnaʻa i terā tau e ʻa faʻatatauro, ʻa faʻatatauro. ʻEiaha paʻi. Tāmata paʻi e tuatāpapa fāriʻi ʻo Ietu tō tātou Faʻaora e ʻaita atu. ʻOia, ʻoia. ʻOia mau, parce que tē ʻō mai te mea nei tātou, tā tātou Pīpīria. E nehenehe paʻi nā Paranapa e parau ra faʻatatauro iāna. E? Nā te mau parau feiā faʻaroʻo, nā te mau parau ʻāti Iuta, nā te mau feiā faʻatere te ʻĒtārētia e parau ra faʻatatauro iāna. Faʻaora ia Paranapa, faʻatatauro ia Ietu. E pāpū mai te. Teie nei, ia Paranapa. Te ʻoe, i niʻa i te tatauro. ʻAita nō Paranapa nā ʻō e mua te mau taʻata, tiʻaturi roa te taʻata, te tamaiti a te Atua. I niʻa i te tatauro, tē nā ʻō ra te hōʻē taʻata taparahi taʻata atoʻa. E rā nei, e aha ʻaita ʻoe i ʻite ra teie pohe tō tāua, ʻua tano, ʻāreʻa tō te taʻata ra ʻite ʻoia, e tano, parau atu ra ʻōna ia Ietu, e? Ietu, ʻia hoʻi noa mai ʻoe, haʻamanaʻo iāʻu. Tei roto ʻōna terā taime te hōʻē ʻāʻau, tātarahapa, faʻaora Ietu iāna, e ʻaita nō Paranapa. I terā taime, e parau atu ā e te Fatu. E? Faʻaora mai ʻoe iāʻu teie terā mahana. Mea pāpū mai te, mai teie rā mau feiā, mau feiā faʻaroʻo, te piʻi hua ra. E piti taime tō mea, tō Pilato parau ra. ʻOe tā ʻoutou hinaʻaro. Teie taʻata, ʻaore Paranapa. Haʻapohe terā, ia Ietu, atu mai ia Paranapa. Tē ʻite ra tātou te fāito o te taʻata e parau ra e mau feiā faʻaroʻo rātou, te haere ra paʻi rātou i niʻa i terā Faito, nā hea parau nā, e nehenehe paha e tano te parau riri, e nehenehe parau tahae. E? Haere roa atu i terā faito tahae, te faʻaotiraʻa e taparahi terā taʻata, te hōʻē taʻata, c'est un innocent. ʻAita ʻōna i rave aʻe te hōʻē hara, mai tā Paranapa. E rā nei, riro paʻi tātou i ʻite, tē nā ʻō ra paʻi i te vārua o te tohu, te mau feiā, ʻaita rātou i ʻite hōhonu te parau a te Atua, mea huru maitaʻi ā ia mai te peu e pohe na rātou hōʻē mahana. Mea ʻāreʻa rā te mau feiā, ʻua ʻite te parau a te Atua, ʻaore e fāriʻi, e rave terā peu, te mau Atua i tō rātou pohe. ʻIa tae terā mahana. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita te Atua e parau noa, ʻaita Ietu i pāhono noa atu, te hōʻē pāhonoraʻa, mea ʻua ʻite rā Ietu, te peu tā mau taʻata e rave ra, ʻaita e tano, i niʻa paʻi i tāna hiʻoraʻa. Mea e te vāhi faufaʻa ra i tāʻu taeaʻe, i niʻa i te tātauro, teie mau feiā, parau e haʻapohe ana, tē nā ʻō ra ʻōna e taʻu Atua, faʻaʻore mai ʻoe tā rātou hara. Nō te mea ʻaita rātou i ʻite te ʻohipa tā rātou ra. Nō reira, nō tātou teie mahana, parau nō te fifi, nō te huru o te taʻata, te ʻino o te taʻata, rātou ia e te Atua. Tā tātou rā, faʻaitoito ra ia tātou, ʻia haʻapaʻo tātou, ʻia topa atoʻa i roto i te reira mau herepata e ʻere atu ia tātou e parau nō te ora mure ʻore. Terā paʻi te manaʻo tā paʻi e tō mai nei, ā? Māuruuru. Nā reira, haere mai tāua i roto i te ʻīrava 10, mai te ʻīrava 10, tae mai te ʻīrava 15. ʻUa ʻite hoʻi ʻoia ē, nō te feʻiʻi i tuʻu mai ai te mau tahuʻa rarahi iāna. ʻUa fafau atu ra rā te mau tahuʻa rarahi i te taʻata, e ani ʻia tuʻu mai ʻoia iā Parapa. ʻEiaha iā Ietu. ʻUa parau faʻahou mai ra Pirato iā rātou, nā ʻō mai ra, e aha hoʻi tō ʻoutou hinaʻaro iāʻu, iā Ietu tā ʻoutou e parau ra ē, ʻo te ariʻi o te ʻāti Iuta? ʻUa piʻi faʻahou atu ra rātou, e faʻatātauro atu iāna. ʻUa ui mai ra Pirato iā rātou, i te aha hoʻi, e aha tāna hara i rave? Rahi roa atu ra rā tō rātou piʻi, e faʻatātauro atu iāna. Nō reira, e faʻaora mai ia iā Parapa, e haʻapohe ia iā Ietu. E aha ia te haʻapiʻiraʻa i roto i teie mau ʻīrava tā tāua e taiʻo mai nei? ʻAita, māuruuru maitaʻi ā, te ʻoaʻoa nei vau nō niʻa i te mau faʻahitiraʻa parau, mea e aha tā tāua e parau nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te paʻi, ā, e paʻi tupu. E rā nei? Tē pūpū mai nei te ariʻi i te paʻi taʻata iā Ietu i roto i te rima tōna pupu taʻata, tē pātoʻi mai ra tōna pupu taʻata, te ariʻi haere mai nō rātou, mā te tītau, te taʻata taparahi taʻata, ʻoia aʻe te faʻaorahia mai. E aha paʻi tā tāua e mea i te, e mea faufaʻa nō tātou i teie mahana? ʻAita hōʻē, ʻaita hōʻē. Te mea faufaʻa, teie taʻata i haʻavāhia. Teie taʻata e faʻaoti i tōna parau tātauro. Teie te mea faufaʻa rahi. Te māuiui tāna e fārerei ra. E rā nei, ʻia hiʻo nei paʻi tātou, mai te peu paʻi e tuʻuhia mai paʻi e hōʻē hōhoʻa, te taime paʻi ʻoia i haʻavāhia ai te mau parau tahuʻa, te taime ʻoia, tē nā ʻō ra paʻi, tūtū atu ra rātou i te mata o Ietu. E rā nei, pōʻara atu ra i te pāpāriʻa, moto atu ra i niʻa iāna. E rā nei? Mā te ui atu iāna ē, ei, te perofeta, faʻaʻite mai nei ʻoe, nā vai ʻoe i pōʻara. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa tā te mau taʻata i rave. Nā hea parau, te faʻahaʻamāraʻa paʻi iā Ietu. Hou ʻoia, ʻāfaʻi i niʻa i te tātauro. Te peu ia tā te mau taʻata i rave. Teie nei, est-ce que e tae atoʻa tātou i niʻa i te reira peu, ʻaore rā? E ʻua riro ānei te peu e faʻafiruri ia tātou? ʻUa ʻite ʻoe, te parau ra o Pauro. Te taʻata noa atu e tuhi tōna taeaʻe, tōna tuahine, tē faʻatātauro atoʻa ra ʻōna iā Ietu. Tē māramarama ra tātou i ʻō nei. Te peu paʻi tā te mau taʻata i rave, e te parau a Ietu, ʻia nā reira ʻoe te hōʻē taeaʻe, parau ra atu i te mau parau tano ʻore i niʻa iāna. Parau ra atu i te mau, faʻahiti ra atu i te mau parau, i te au i parau ia, tē faʻatātauro atoʻa ra ʻoe, faʻatātauro faʻahou roa iā Ietu, i niʻa i te tātauro. Nō reira, mea nō tātou teie mahana, teie te mau mea, e au tātou ʻia haʻamanaʻo maitaʻi. Te pohe o Ietu, ʻaore rā, te haʻavāraʻa o Ietu, te māuiui tā Ietu i fārerei, e nehenehe tātou parau ē, ʻaita e taʻata i tae aʻe nei i niʻa i terā māuiui tō Ietu, e terā pohe tāna i pohe i niʻa i te tātou. Te reira te mea tā tātou e, nā hea, tāpeʻa mai e manaʻo noa ra tātou i te mau taime atoʻa tō tātou oraraʻa. Nō reira, nā te reira e tauturu ia tātou i mua i te mau fifi, i te mau taeaʻe ānei, hou tātou e ʻōpua e parau ānei i te parau, rave i te mau peu tiʻa ʻore, haʻamanaʻo tātou te ʻohipa i rave i niʻa iā Ietu. Tē nā reira te hōʻē taeaʻe te faʻatauturu ra tātou iā Ietu, i niʻa iā tātou. ʻO faʻaea terā paʻi i te manaʻo, nō niʻa i te ʻohipa e tupu nei i roto i te oraraʻa o Ietu, hou, ʻāfaʻihia atu e Pirato nō faʻaoti tōna parau, ʻāfaʻi nei tātou. Tā tātou i ʻite i mua mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei, te faʻaoti roa te vāhi, te tumu parau nā tātou nō te mahana nei, teie nei e hoʻi mai i roto i te nā taʻata toʻopiti. Teie nei, te hiʻoraʻa paʻi nō Paranapa, ʻo Parapa, ʻeiaha Paranapa, ʻo Parapa. E ʻere ānei tō tātou, ʻo terā tiʻaraʻa, tātou te ia faʻatataurohia. ʻAita rā Ietu i ʻimi noa e te rāveʻa, nō te faʻatiʻamāraʻa mai iāna, ʻia ʻore ʻōna i faʻatataurohia, ʻua rave rā ʻo Ietu i te tiʻaraʻa o Parapa. Nō te mea, ʻo Parapa te au i au te ture Roma, ʻo Parapa te au i haʻapohehia, nō te hara tāna i rave. Teie nei, i terā rā taime, niʻa hoʻi paʻi terā uiraʻa, ʻo vai paʻi tāʻu e tuʻu? Tō ʻoutou ariʻi te ʻĀti Iuta, ʻaore rā ia Parapa. ʻAita ānei, e ʻere ānei terā tiʻaraʻa tō Parapa e ʻo tōʻu ia tiʻaraʻa, tō tātou ia terā tiʻaraʻa, tātou te au ia pohe. Ietu rā tē rave i tā tātou hopoiʻa, tē amo i tā tātou hopoiʻa, i niʻa i te tātauro. ʻO ʻōna ia pohe atu, tātou rā ia ora mai. Mai terā rā mahana, ʻua ora mau ʻo Parapa, te taʻata taparahi taʻata, e ʻo Ietu tei pohe, te taʻata ʻo tē hāmani maitaʻi i te taʻata, tē hōroʻa mai te ora nō te taʻata. ʻOia, māuruuru ā. E hoʻi noa mau i te tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ā. Tē nā ʻō ra paʻi, e huru haʻapiʻiraʻa te Mareko pene 15 ʻīrava 6 e te 10. Nō te hiʻoraʻa e te pōiri. Tē ʻite ra Pirato i te pohehae o te feiā faʻatere faʻaroʻo, ʻaita rā ʻoia i ʻite ra e uiraʻa ʻoia i te manaʻo nō te huiraʻatira. Tū e te taeaʻe, nā hea e parau nei. Teie paʻi tātou Pirato. Tē fifi ra ʻōna nō te mea ʻaita ʻōna i ʻite ra te utuʻa a te taʻata. Tē nā ʻō ra na, tē faʻaoti na vau teie, tō ʻoutou ariʻi, faʻaoti vau. Teie nei tē vai atoʻa ra te, rā, e tae ra ia tātou, tē nā hea e parau nei, tē tāmata nei Ietu, te hiʻo, mea ʻo Pirato, te hiʻo, te huru mau o te ʻĀti Iuta. Nā ʻō atu ra ʻōna, tē vai atoʻa nei teie, e aha tō ʻoutou manaʻo? Teie tā ʻoutou e fāriʻi, faʻaoti atu ʻore teie. I te ʻoe, te tāriʻa ʻoe, te fifi nei. ʻUa faʻaoti te mau ʻĀti Iuta, ʻua faʻaoti te mau feiā faʻatere ʻĒtārētia, ʻia faʻaora iho Paranapa. ʻO Parapa. E, ʻo Parapa. E rā nei, haʻapohe ia Ietu. I reira tātou i te fifi, e ʻere ʻo Pirato, e ʻere ʻo Parapa. Te fifi te mau feiā faʻaroʻo. Te mau ʻāti, te pupu taʻata o te Atua. ʻO rātou terā fifi ra. E, ʻaita rātou e faʻanaho i ʻō, i ʻite tātou i muri mai, ʻāfaʻi roa rātou ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei. E mea māmā noa teie parau. E mea māuiui ʻia feruri nei tātou, te ʻohipa e rave i niʻa iho. Te mea ʻōhie roa tātou e paraparau nei. Mea tāmata tātou, ia tātou i te tiʻaraʻa o Ietu. ʻAita i ʻite e aha tō tātou manaʻo. Rā nei, nō reira paʻi, e terā paʻi, e te vai tāʻu e manaʻo ra, ʻia riro te parau, e parau manaʻo noa ra nā tātou. Te parau ia, te faʻaotiraʻa a te mau parau ʻĀti Iuta, ʻia taparahi ʻo Ietu. Nā roto noa tō rātou manaʻo pohe. Pohe, tē taʻa ra ia tātou, ʻua pohe Tātani, ʻua pohe te mau feiā faʻaroʻo, faʻatere faʻaroʻo, ʻua pohe te mau feiā faʻatere poritita, e teie mahana, te reira mai, ʻaita i ʻore, ā? ʻOia, manaʻo terā, manaʻo terā noa. Teie, ʻo Pirato, e tiʻaraʻa tōna, ʻōna te tāvana hau i ʻĪteraʻera i teie taime, rave ia te faʻatereraʻa te hau Roma, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. ʻAita rā ʻōna i rave faʻaotiraʻa, e taime, e parau atoʻa ra ʻōna, i mua i te ʻohipa i tupu, e horoi nei vau i tōʻu rima, e varavai ra ʻōna te mea. E aha ia terā tiʻaraʻa i tōna, ʻaita ʻōna i rave te hōʻē faʻaotiraʻa, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa poritita, i niʻa i te hau Roma, nō Ietu. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna ē, ʻaita teie taʻata i hapa. Māuruuru maitaʻi, ʻua ʻite ʻoe, i te taime, ʻo te mau parau tahuʻa e faʻahoʻi ia Ietu, e ʻua manaʻo rātou, ʻāfaʻi rātou ia Pirato, nā Pirato e faʻaoti i te parau nō Ietu. Mea ʻo Pirato, te fifi atoʻa ra Pirato. Nō reira ʻōna parau e ʻāfaʻi atu ia Herota ra. E nā Herota e faʻaoti tōna parau. Mea ʻo Herota te fifi atoʻa ra ʻōna. Nō reira ʻōna parau ʻaita faʻaoti ia Pirato ra. Tē taʻa ra ia tātou, te fifi paʻi o te feiā o teie nei ao, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E auē ia ʻohipa tāhitohito. E nei parau, ʻEparahama. ʻUa hinaʻaro te hōʻē tāvana rahi ʻētene, e tū i te Metia. E rā nei, ʻāreʻa rā te faʻatere faʻaroʻo, ʻua hinaʻaro ia, ʻia faʻatataurahia ʻoia. Tē ʻite ra, tē mārama mai tātou i teie nei. Nō reira, tē faʻahiti ra paʻi te tahi mau manaʻo i roto i te mau tātararaʻa, haʻapiʻiraʻa tāpati, e te Pīpīria. Tē nā ʻō ra, ia Pirato, tē vai ra tōna hinaʻaro te huiraʻatira. Nō niʻa tōna tiʻaraʻa. E rā nei? E tē vai ra tōna faʻatura, te hau Roma, i niʻa i te faʻatereraʻa. E piti mea tei i mua iāna. E nō reira, i tōna nei faʻaoti noa hōʻē faʻaotiraʻa, e tuʻu ʻōna te faʻaotiraʻa i roto te nūnaʻa, e pari ra ia Ietu e te ʻohipa tāna e ʻoi rave. E riro tātou i teie nei. ʻAita hōʻē ā e mea tā tātou nei e pariraʻa, ʻo Pirato te tumu, ʻaore rā, ʻo Parapa, Parapa. Parapa. ʻAita hōʻē ā. Hōʻē noa hiʻoraʻa tā tātou i te reira nei, te nūnaʻa ʻĀti Iuta, e te pupu taʻata o te Atua. ʻO te ʻore, ʻaita parau e fāriʻi, e tei roto rātou i te hape, e ʻoi rātou i faʻatītīʻaifaro. ʻAita rātou haere i reira, nō te aha, nō te mea, tē vai ra terā hinaʻaro, nō te mea, ʻua hōroʻa te hau Roma te tiʻaraʻa faʻatere poritita, e faʻatere faʻaroʻo ia Kaifara. Te tahuʻa rahi. Te reva, tini hōna terā e piti tiʻaraʻa. ʻAore tōna tiʻaraʻa, poropita ʻōna nō tōna maitaʻi. Nō reira, mea fifi roa nō te mau feiā i fāriʻi te mea tā Ietu haere mai ra e parau, tē nā ʻō ra paʻi tā te Pīpīria. ʻUa haere mai au, ʻa hoʻi mai te parau mau. ʻIa faʻatupuhia te parau mau. E ʻāhiri mau nō teie ao, e tiʻa mai tōʻu mau tāvini nō te faʻaora iāʻu. ʻAita rā. Terā ia te auraʻa, tē vai ra te parau mau, ʻaita rā, mea ʻara faʻaroʻo i te reira. Te ʻohipa ia tā te mau ʻĀti Iuta i rave. ʻUa ʻite maitaʻi rātou, te taʻata, ʻaita tāna hara, mea ʻo rātou rā, tē hahi ē rātou, ʻua ʻite tātou te reira mau haʻapiʻiraʻa e tātou i haere mai. Te mau haʻapiʻiraʻa a te Atua, ʻua tuʻuhia rātou i muri, e ʻua tuʻu mai rātou i tā rātou haʻapiʻiraʻa i mua nō te faʻatereraʻa te nūnaʻa. E terā te fifi. E teie mahana, te mea tā tātou e haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa haere tātou i te parau a te Atua, ʻeiaha tātou tuʻu terā manaʻo, teie paʻi tōʻu manaʻo. ʻUa manaʻo paʻi ʻo, ʻaita. Teie paʻi tā te Pīpīria haʻapiʻi mai ra. E teie tā te Pīpīria i parau mai tātou. Paʻi noa tātou i roto i te parau a te Atua. Mai te peu e haere tātou i niʻa i tō tātou manaʻo, teie tā tātou i ʻite ra. ʻIa hahi ʻēnā e ʻohipa rahi, ʻia hoʻi mai i niʻa i te parau tiʻa. E ʻimi hoʻi tātou i terā ʻoe, haʻafifi te mau feiā pāforo mai ra. Nō te mea, tei ʻō paʻi tātou. Tē nounou ra tātou i tō tātou hinaʻaro e tō tātou tiʻaraʻa, mai teie mau tahuʻa e faʻatupu ra te mau hinaʻaro. Te tahi ā, manaʻo nō nei paʻi, ā? E, māuruuru. E, mai te mea ra, tē ʻite ra tātou te faʻaotiraʻa, tei roto i te taʻata tātaʻitahi. E piti anaʻe faʻaotiraʻa. E peʻe ānei tā te Atua, ʻaore rā, e peʻe tā te taʻata. Ia Pirato, i niʻa i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau Roma i ʻĪteraʻera i terā ra tau, ʻaita atoʻa nei roa i tāna iho faʻaotiraʻa. ʻUa fati ra ʻōna i raro aʻe i te manaʻo o te taʻata. Nō reira, nō tātou o teie mahana, te uʻi, teie tau tā tātou e ora nei, nō te mau tuahine. Tē vai ra te parau nā te Atua, e arataʻiraʻa. ʻO Ietu iho rotopū i tōna nūnaʻa i terā ra tau, ʻaita rātou i fāriʻi. ʻUa hoʻi ʻo Ietu i niʻa i te raʻi, ʻua vaiihohia mai ra tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻapiʻiraʻa, e arataʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei te faʻaotiraʻa, mau mahana atoʻa, e tiʻa tātou i mua i te tahi faʻaotiraʻa, te tahi māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e au ʻia auraro, ʻo vai tā tātou e au ʻia fāriʻi. Ia Pirato, ʻua peʻe ʻōna i te manaʻo o te taʻata, ʻua feʻaʻa ʻōna i roto i tōna tiʻaraʻa, mea tē vai ra tōna tiʻaraʻa i niʻa i terā hau Roma, pāhono ʻōna i te tahi pae, fāriʻi nei ʻōna i tō nūnaʻa ʻĀti Iuta, E fifi ʻōna i te hau Roma. ʻIa fāriʻi ʻōna i tā te hau Roma ra, e faʻahapa mai ra i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Mea ʻaita rā ʻōna i rave i tōna faʻaotiraʻa, e peʻe ia Ietu, e faʻaroʻo ia Ietu, e te faʻaoraraʻa ia Ietu. ʻĀreʻa atoʻa rā, ʻia tupu te parau nā te Atua i te hau mai, e au Ietu ʻia pohe nei i te tātauro. Nō te reira ānei, mea nō tātou rā i teie mahana, e tiʻa mai ā tō tātou ʻia māʻiti tā tātou faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e faʻaroʻo, ʻo Ietu ānei, tē fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. Nō reira, te mau parau faʻaitoitoraʻa ia, tā te ʻevaneria hinaʻaro e vaiiho mai ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia hahi ʻē atoʻa, mea teie mau tahuʻa rarahi, mea Pirato, ʻia nehenehe rā tātou ʻia rave te hōʻē faʻaotiraʻa, tā ʻoe iho faʻaotiraʻa, ʻo ʻoe i mua i te Atua, ʻo tē fafau mai i te mau parau faʻaara atoʻa. Nō reira, nā te Atua tātou tauturu mai, nō reira, taeaʻe Vincent, nā ʻoe te tahi manaʻo hopeʻa e faʻaʻite mai, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa. Māuruuru. ʻOia ia, e faʻahiti noa te tahi parau tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻahiti, e tē nā ʻō ra paʻi nei, tā rātou aratoraʻa, nō te nā hoʻa te piʻi, ʻia faʻatātaurohia ʻo Ietu, i muri mai tē nā ʻō ra, ʻōtohe mai ra ʻo Petero. Nō te aha, te mea tē nā ʻō ra, Pirato, e pohe riʻariʻa mau, ʻia faʻatātaurohia, nō te hōʻē taʻata hara ʻore. Nō te taʻata hara ʻore iho ā rā. Terā paʻi te tahi parau, paʻi e faʻahiti ra i ʻō nei, te parau nō te pohe tātauro. Tā Ietu ʻia haere. E Petero, tē ʻite ra Petero, teie pohe, pohe riʻariʻa mau. Mea ʻua fāriʻi Petero, te reira i muri mai, te mea ʻo Ietu i rave ai i te raʻi. E rā nei, ʻua ʻite tātou e Petero mā, haʻapohe atoʻa hia rātou, pohe tātauro, ʻia rā tū te upoʻo i niʻa, huri rā te upoʻo i raro, ʻia mai te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. ʻO vai, terā paʻi ia te tahi manaʻo, tāʻu hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, nō te aha, nō te mea, nā roto tātou te mau haʻafifiraʻa hou Ietu, e mea, nō reira, ʻua riro te mau parau e faʻaitoito ia tātou. Parau mau, tā te Atua, tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia tāpiri paʻi tāna mau pipi, piʻi iāna i tō terā taime fifi, ʻia faʻaitoito iāna, nā roto i te pure ānei, mea ʻaita te reira e paʻi-tiʻa-hia, mea ʻo Ietu rā, tē nā ʻō ra Ietu, tē piʻi iho ia ʻoutou i te mau taime atoʻa e tae noa atu te hopeʻa. Nō reira. Ietu ānei te hiʻoraʻa. E, Ietu tā tātou hiʻo, e ʻo Ietu tā tātou tūriraʻa, i roto i tō tātou mau taime fifi, e tae roa atu i te pohe, ā? Terā ia te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa. Nō reira, māuruuru tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, ā? Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ā, i roto i tā tātou faʻaitoitoraʻa, nā roto i te mau parau moʻa atoʻa. Nō reira, e pure tātou, ā? Māuruuru ā e tō mātou Atua e Iehova, māuruuru nō te mea, te vāhi tā mātou i faʻahiti nei, ʻua ʻite mātou tē vai atu ra ia te mea faufaʻa rahi tā mātou e au ʻia mārama mai nō te faʻahiti i mua i tō mātou mau taeaʻe ānei, mau tuahine, e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra. Nō reira, tā māua pure te Atua, ʻia faʻaitoito mai ā ʻoe māua, te ʻimiraʻa i te rave, e faʻahohonu atu ā i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē riro ei arataʻi ia mātou, i roto i tā mātou mau tuatāpaparaʻa, e ʻua riro ei faufaʻa nō tō mātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō reira, nō rātou atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia tae atoʻa e faʻaroʻo mai te ʻīrava tapu ia rātou, i roto i tō rātou ʻutuāfare, ʻia faʻaitoito i roto i terā tiʻaturiraʻa, ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora. Pohe noa atu ā ʻoe i niʻa i te tātauro, tē tiʻaturi ra mātou ʻua tiʻa mai ʻoe, e ʻua reva ʻoe i niʻa i te raʻi, e ʻua fātata ʻoe i te hoʻi mai, nō te tiʻi mai i tā ʻoe mau tamariʻi. Nō reira, fāriʻi mai te Atua i tā mātou pure, e ʻia tiʻa iā ʻoe, ʻia fārerei ia tātou, nā ʻoe te faʻatupu i roto i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.